Se, dormi, cacucciula mia. A tia ti pari ca ti vogghiu, ma iu fazzu sulu pû contu in banca. Ma chistu nun lu sapi nuddu. Uè, bella genti, taliati ccà unni siamu, â facci dî mmiriusi ca nni vonnu mali. Talia bella villa di lussu. Avemu mari, piscina, cascati, u macignu ca s'arruotula e me maritu ca si sciarria comu un vastasu cû camarieri. Testa di minchia, vulevu pani chî panelli, no a bruscina vacanti! Tecca, tecca! Ciao, sangu. Talè chistu, comu ti chiami tu? Aspè. Vicè. Mancu sapi unni è misu. Saluta. Ah, che bedda calura. Ora mi quarìu e ci arrustu puru a sasizza, bedda caura, caura, caura. Chi è, Curò, mi chiamasti? Chi voi di mia? Quannu iu parru câ sasizza nun m'ha chiamari, lu sai, veru? Acchianami 'ncapu, sangu. Arreri. Matri dû schifu, ma comu fici a fari tutta lippusa? Vita mia, veni ccà ca ti dugnu na vasata. Arrivu, Curò, già ddocu sugnu. Bellu, allisciami i caddi. Nun viru l'ura ca ti levu davanzi. Chi è? Hai i peri comu a sita. Su talmenti perfetti ca ci po' manciari. Ah. Fannu schifu, ci po' fari l'ultima cena. Chi dicisti? Su talmenti belli ca mi scippassi e mi puttassi a casa io. Troppu belli su, e su sapuriti. Stasira ti fazzu fari u bottu. Comu? Nenti, sangu, ti vogghiu fari na bella sorpresa. Ma chi cosa? Nenti, sangu, viri ca t'accuminciò Barbara D'Urso, talitillu. Ah, via Rettaiddu! V'accattu i sigaretti, Curò! Ciao, pacchiuna lorda. Addio, vicchiazza. Pronto? Assicurazione? Me mugghieri scoppiò. Ah, piccatu. Ora sugnu riccu. Mi dispiaci pi tia, ma a tia ti piaci taliari Barbara D'Urso e quinni satasti nta l'aria. Ciao, bedda!